Padong Karbi yang long postum deh ho. Postum pini ka. Grab siang paklang pan pojo ni ham grab jo. Lagai grab ali postum nang ngori lagai tampi juk pisi bubu Karbi kan dia postum. Asi pini ka tampi siang paklang pan lagai tok tik or tik postum jome tik kantar postum lagai jator kedo. Đấy jo lang ni tik postum ati kedo. Đấy lang ka video le postum đấy. Postum jo arlo ke nampak lang po postum non jo arlo jo nang lang donan jo arlo ke son jo postum de lage grab ali postum tampijuk lage plastic ka tampijuk ali postum lage original lo tampijuk cuma pik lage thor pik anda postum nang ngai ring dai nang li tumla cholong lo postum dai jo lang thai jo postum jo grab ali lage tampijuk postum nang ngai ring dai. Postum jo nige thong jo ai pan pet po chodam po postum lagi gravel lage tampijuk lage plastic tampijuk wali postum lage original tampijuk lo ume pik anda thor pik postum de lage ke thor ke dog postum de lage ke cholo yo postum ini abiju ke lan lo postum abiju bang thiek lo ini ke tampijuk ko judam po yo postum ke chodam po non nani ngori postum lage thor pik nani ngori de. Postum nang ni ori pini video ke lan hero asi kadom Karbi yang long postum